see oli siis ainuke arvuti, mis meil töötas normaalselt just hetk tagasi. Siia vaani, nüüd tuli. See. Ja siis tuli see juba siin mõnda aega. Siin on veel paar arvutit oma tegadele. No jah. Üles puudikud operatsioonisüsteemi pealt installeerida või mõtta mälupulke sinna pealt teine toimiv operatsioonisüsteem panna, mida ta saaks teise arvutil tööle üles puudida, kus ei saa oma poolde selle siidil üles puudida, sest ühele tööta siidil on ja töötab võrk ja teisel nii töötab võrk ja töötab CD-ROM oma vahel. Neid seal ümber sätida on ka nii nagu on. Oh jah. No, nüüd on muidugi see arvuti ja kes teeb. Seda mida no siis kui filmida, siis muidugi oota nagu tola siin, et ta muidugi ei tee midagi. Oh jah, las ta siis olla.